pangaleya panga free angkha pakhat somnga hisap ngin kalei ni chu Mizoram apozwar nam cheunga heng hawi kala mang bang anita mai enkol na lo lut le taila kan skincare hi ka saifau chinta ka video ma sa po ni puila ya kan man hi plastic la ya work lova athan chu plastic la chuan kan vunte lo danglam ta borua kin kan vunte kha siam danglam chinta kha wang khan skincare a chuan ni puila ya ka man chu adang hluka plastic la ya ka man adang ta ni chu the face shop review a khan ka man chu karon tarlan to thau kha chuan serama chuan hei pokha kala mang reng ta mang charger bokani mo serama chuan moisturizer a hianin Nivea hi ka du emema hi za somnga nya light moisturizer ni ta hei hi a size to 100 ml ni ta hei hi size shang 50 ml te po ta ama hi amum cha huk enge hemi Nivea cream anga zukmom cha huk kha ni lauta alaita chu serum zoa tuna shi chuan ka mangani mo achan chu khami kaman chin ni puilai kaman chu work to lawa tikhan classica chuan Nivea hi product hi kamang na sa thai em ni hi ni tuna ka moisturizer man chu kan ron suggest du box chu mi hi Cetaphil hei hi ni ta hei hi sensitive tampo cha chin skin type ka man to chi sang khom ta hei hi dry sensitive fine ta ni mo hei hi ka du ma hei hi mai ro tan chuan thlasik lai chuan ama te hi he alai ta noi anuam ma ta anga mai ro khata ang in ni chuan hei te hi ka ron suggest du chawani mo hei hi makeup remover a chau ka manglawa ka review na khan ka soitel lawa makeup remover chau mangang khan ka in soita o hei hi mai phi finance po man thaya toner pok amang theta tuna chuan toner ka manga ka maya hydrate cha emema makeup remover le toner tuna ka manga chuan ama khanin biotic cucumber kha ka mang chin ka te ta ni mo honey zo ka flavor kha khami kha thlasika chuan hemi kha lo mang ve nom po in honey zo kha thlasika chuan lo mang ro hei cucumber chu ni puilayan mane chazo ka mai mumru tuktur kha avenga thlasika in mai tinong a ti chazwal tur chuan honey zo kha ka suggest chawa khami toner ka nei awang hian ka mang shilawa ka lei thun zom shilawa ni chuanin paimo chu thlasika mai arau ta ne tuna ka skincare khang zong kha ka lo te ta zinga te chuti chung po in entidan zingda ra mai lo phi in khate ang khalo follow ta angila ni leng khanin ka mai kha atimois he borwa tuna zirte pona te kan lo chua chu hilar te kan lo ta na khate a athot na sa chuan ka mai kha alo ro chinta mai ro lu tu ka om hi ka thiam lo ka mai ina enge aro anga ka feel chuan ke mahan moisturizer hi ka du he khate ha ka du zung chinda chu ta chuan ina ka mai hanin heng hi tlem te kala chwa ka ta ka chul china ni classica kan mai vuna lo ro lu tu ka khate anga kanin enkol na pai mo mai ka ti chu hai hi ni mas mo shi chawang ka ring hai hi alar hei hi the face shop anita naika ka chanya ni kuma ka cha to pangaleya panga free angkha pakhat somnga hisap ngin kalei ni chu Mizoram apozwar nam cheunga heng hawi kala mang bang anita tun kuma kala label lawa ini puilai chuan heng ang sheet mask hi kamang lem lawa chan chu serum te kamang thathawa sinke ka follow thathawa khatang anga ti kha ka pe ring big lawa timeyang thasika chuan theng hi chu hei angai nge kha anita ka mai lo ro chuan zana mai ka phi zo a toner zo a pakhat khoi mo ber hi ka mang china ni ka mai ka cha china heng hi vai khata pani pakhat omta vai khata pani na vai ka sai sal heng hi
pakhat hi voi ni angin aman thei ni chu tan pe khatna kan mangta nga chuan ka fold ka thleblut le a ka da le a ka man lo lampang zo kha ka tele thuen ni chuan khata ala bang te kha kan kuta te kan ke ya te khan aman theya I khang kha I man dan hemi te kha o karon sei ve ni chu ka tang anga skincare zong zo in follow law ani po in heng tang sheet ma si lei ula zana in mai phi zo huna in maya bel ula minute som mo han ni lola in mai hi atin nong che em yang hei hi classic la ya ka du em ka mai nge serum te ka nei ang te ina ka mai ange alauti nong zo lo po in heng hi ka noi ka man hian na satikin ka mai ro tur kha min pui china ni ole I kan sai do le pakhat chu request omta kum no pang kum som pakhat chang som pathum kamita na skincare routine ti kha skincare routine ti malu tokhi ka vun expert mu khatyang chu kanilawa acha ber ngem le o chuta kan vun milte kha sha them har chin sia hetyang anga inkim kha follow ve kha achol kher ka tilo chawa keima po hi te ang skincare ka ti na hi alarei over lawa tun ma chuanin moisturizer kha ka du to me ta serum po ka mangai lawa serum po ha ka shangai bik lawa tun ma chuan tema ka lau upat deu tak nu han ka vun hi en ko langa ye ka in ti nu khan khatyang anga khan ka tuiwa ka en kwal ta tang khan ka vun khanin en ko lo ngai ja ha ka shita ama ero chu kumsom ni pathum ni le mo tyang an ni to hi chuan in en kol ma hi chu a thaber thauta in en kol tlai ai chuan ke poka do ai ke en kol tlai mama ka ti thauta ka lo sha lo bang ta mase teenage demo 16 17 tyang te khatyang no pang tu 10 to 20 in kara khatyang anga serum te engkim ti kha achul ka tilem lawa miron zo tu kha ka suggest du che chu if anu anta ani ka ring ve ringota moisturizer chatak khalai sakla tunna thla lo sikta lotion te khangai pe mu sakla chuan a in bualin khatyang angkaron sei rong sung kha cream mo sabun pa ngai top ai chuan khang te kha lo ngai poimo tala chuan karon sei ho ang kha body enkol nan chuan tax enkol nan chuan lo mang tala maya chuanin he lo panga chuan an vun hi ala yang ta an pathian han min siam dan hi acha ve kopa kan playrol 15 to 20 in kar kan ni lai te hi kan vun kan taksa kan mela pu kan lang na lai bernita khatyanga khanin vati vakha angai ka te shilaba ma se moisturizer te sunscreen man chatte chu pai mo emema sunscreen kha no panga chuan SPF sang tuk te kha ngai lawa asang bera SPF 15 kha te kha sunscreen kha lo man terla moisturizer le sunscreen kha apui atok che akata chuan mai phi nan khanin sabun burbur ai chuan face wash te kha lo man terla face wash a khanin chang sang man tur oma enge ka suggestion che avun type ka shilawa ka khatyanga khan mimal tekin chu wa mang ro ti kha ka soi theilauta moisturizer le sunscreen le face wash khala ngai poi mo sakla jan mudon na make mang lo poni se mai lo phi tir zela chuan moisturizer kha anei angang kha ngai poi mo tirla chu te chu atoka chuan chuna sunscreen kha achwa don khan mai phi zo moisturizer zo khan sunscreen kha te kha atok she mem ka ti khatya angkum anga chuan ka channel te kha minu en sak china kaloma minu en sak le ze chu khan kalon som le chewa next video kanin hole cheu don nya